Tervist! Aasta 2020 toob Eesti telemaastikule täiesti uue Eesti telekanali. Ja eriliseks muudab asja ka see, et selle telekanali looja on Telia. Ja täna räägimegi sellest, mida see uus kanal pakub ja kellele see mõeldud on. Tere, Virjo! Tere! No, sina oled tegelikult natukene nagu selle asja selline peasüüdlane, et üks uus telekanal Eestisse jõuab. Räägi palun, milleks üldse Telia otsustas sellise sammu teha? Tegelikult ma heas mõttes seda süüd endale ei võtaks, et siin taga on ikkagi väga suur meeskonnatöö. Aga eks ta on teatud mõttes selline loomulik edasi areng Telia live-kanalist, kus siis me oleme näidanud juba 4 aastat tagasi esimest korda Viljandi folk-ülekandeid. Ja nüüd eelmine aasta me hakkasime pakkuma iga kuu mõnda kontsertülekannet. No, lisaks siis folgile näitena tuua aastalõppu Too Quickstart, mis oli ülipopulaarne. Ja selle aasta algusest ju lisasime ka naiste tennise VTA ülekanded. Ehk et tegelikult me oleme seda programmi järgjärgult tihendanud. Ja see, mis nüüd muutub uuest aastast, on see, et me oleme annud sellele programmile veelgi suurema mahu, natuke rohkem toimetamist ja ka uut vormingut. Ning see põhjus enne kõike on selles, et seda head sisu tarbijale läbi tarbimisharjumuse kinnistada, et iga päev tasub minna inspiraale, et midagi toimub iga päev. Kellele seda sisu siis suunama hakatakse või kes see peamine sihtrühm on? See on tegelikult enne kõike meie oma kliendi ikkagi lisand väärtuse projekt ja tänu avaldus, et pakkuda neile sisu, mida nad mõjalt ei ole saanud tänaseni. Olgu need samad Eesti siis profisporti ülekanded, kui me siin räägime naiste tennisest, aga tegelikult sügisel sai ju tehtud leping korvpalliliiduga, kus siis me näitame Eesti, Läti meeste korvpalli ülekandeid iga laupäev. Ja samamoodi siis Robert Rooba, meie oma Eesti poiss, kes mängib Soomes hokit ikkagi täiesti profitasemel. Et üks blokk on kindlasti see sport, mida siia maani polnud näha. Teine pool on ikkagi uued filmid ja seriaalid kogu maailmast. Et viimased 18-19 aastal esilinastunud seriaalid, mida pole olnud Eestis võimalik varem näha. No, siin võib-olla näiteks tooks 2019 suvel esilinastunud The Loudest Voice, kõige valjem hääl, kui nii võiks öelda, mis räägib siis legendaarse Fox News telekanali pikaaegsest juhist Roger Ailist, kes oli ka tegelikult 3 eelmise Ameerika presidendi nõustaja ja kogu selle uudiste telekanali lugu ja elu, mis ma usun on kindlasti väga aktuaalne ka meie keskkonnas ja sellises poliitilises olukorras. Et kindlasti sellist sisu loodame oma kanali vaatajatele pakkuda ja oma toodang. Heas mõttes kindlasti jätkame sellega, mida meie kliendid on oodanud, olgu ta kontsertülekanded ja meie kõige esimene oma toodangu seriaal Bellingshausen, mis näeb ju ka jaanuaris koos kanali turule tulekuga ilmavalgust. No seda sisu on tegelikult tõesti palju ja inimestel kindlasti tekib ka kahe küsimus, et mis see kõik mulle maksma läheb. Palju siis Telia TV klient uue kanali nägemise eest peab maksma? Meie oma kliendilt selle eest lisatasu ei plaani küsida. Nagu ma ütlesin, see on tegelikult enne kõike meie oma kliendi lisaväärtusprojekt, et pakkuda tolle meie juures midagi sellist, mida ta kuskil mujal ei saa. Kanal ise tegelikult jõuab siis kliendini jaanuaris 2020, just, teises pooles. Just. Kuhu ta Telia TV menüüvalikus maandub? Ta maandub täiesti automaatselt kõikide meie klientide tele menüüsse, positsioonile number 0, ehk kohe ETV kõrvale. Pultilt vajutades 0, kui ei ole numbrit ka pulti, siis on ta kohe nähtav ilma, et mingid lisasamme peaks klient tegema. Suur aitäh, Virjo! Ning jääbki üle vaid oodata selle kuu lõppu, mil Inspira juba kohaliku televaatajani jõuab.